C'est une grande cité, la plus belle d'Amérique. Elle a bien mérité qu'on la mette en musique. C'est une ville qui chante, vive Monsieur de Maisonneuve. Et ses rues vont en pente, baigner leurs pieds dans le fleuve. New York, Londres, Paris, Bardi, c'est bien joli. Eh mais, que voulez-vous? Montréal, c'est chez nous. À Montréal, on a le Mont-Royal, ancien volcan qui n'est pas bien méchant. Dans ces sentiers tout frais, y a pas de sens interdit. Au café du chalet, on boit des symphonies. En été, quelle aubaine! Les amours très sages écoutent Beethoven. Le cœur dans les nuages, y en a d'autres moins sages qui diront que dans l'herbe, en louchant au corsage, le point de vue est superbe. On a aussi un port unique sous tout rapport. On remet une canne d'or au premier bouton d'or qui va prendre à son bord notre porc, nos céréales. C'est pas banal à Montréal. C'est la seule métropole qui élève des gondoles. Petit bonnet, jour de Pâques, gros bonnet, rue Saint-Jacques. Des enseignes lumineuses plus grosses que les boutiques et des respectueuses au regard séraphique. Il y a le parc La Fontaine, il y a le bon frère André. Faut bien faire des neuvaines pour pouvoir circuler. À Montréal, il y a quelque chose de spécial. Des escaliers en fer tire-bouchonné. Il y a le collier du maire qui brille comme un beau sou. Et il y a des réverbères qui ne brillent pas du tout. Il y a 100 clochers fiers qui font vibrer nos âmes. Il y a des arbres tout verts qui poussent dans le macadam. Il y a le château Ramsey, il y a le carré Dominion où les vieux vont jaser par un beau jour d'automne. Ils croient avoir 20 ans en guettant le bon vent, trousser les jupons blancs quand les belles vont trottant devant la cathédrale qui cache la gare centrale. C'est bien spécial à Montréal. Vive Montréal, maratidadidunda, ville idéale, maratidadidum, M-O-N-T-R-E-A-L, avec ou sans accent aigu, Concordia, Saint-Denis.